Быйыл алгыһынан арыллыбыт саха суругунан уус-уран литературата төрүттэммитэ 125 сыла. Били кэрдиис кэми көрсө Россия суруйааччыларын сойууһугар Тааттаттан үс айар куттаах дьоммут киирбитэ. Бу күннэргэ Иван Александрович Аргунов аатынан улуустааҕы киин библиотека уонна Авсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей бэрт истиҥ көрсүһүүлэри тэрийдилэр. Ольга Николаевна библиотека Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүүтүгэр ырытааччы быһыытынан аан бастаан түөлбэтин, улууһун айар дьонун сырдатарыгар, айымньыларын сыаналыырыгар кини тылы, уус-уран литератураны сүгүрүйэ таптыыра олук буолбута. Мин ааҕааччы буолан туран ол кинигэни хайдах ылыммыппын, онно ол кинигэни хайдах өйдөөбүппүн суруйабын. Бастатан туран ааҕааччы эрэ быһыытынан. Киһи холобура маннык суруйааччы холобура айбыт айымньыта кини детище буоллаҕа дии. Бүөбэйдээбит оҕотун курдук. Ону мин хара аанаттан киирэн бэйэм халанчабыттан сэмэлээн, сиилээн, одуулаан барары олус сиэрдээх быһыынан мин аахпаппын. Ол кэриэтин холобура суруйумуохха сөп. Ырытааччы уопсайынан бу айымньыттан туохтан эрэ наһаа өрүкүйбүт, бу айымньы ааҕааччыга тиийдэҕинэ лаппа туһалаах буолуохтааҕын итэҕэйэн туран ол онно ааҕааччыга көмөлөһөр курдук. Уонна суруйааччы бу баҕар кини ханнык эрэ кыахтаах өрүттэрин бэйэтэ ситэ өйдөөн көрбөккө сылдьар буолуон сөп буоллаҕа дии. Ордук эдэр суруйааччы. Баҕар онно баҕар көмөлөөх буолуо дуу диэн. Литературнай критика күүстээхтик сайдыбыт буоллаҕына литература хаамыыта эмиэ түргэтиир уонна ааҕааччыга тиийэр ньымалара ордук чочуллубут бары өттүнэн кыахтаах буолар дии саныыбын. Булт-алт үтүө үгэстэрин, саха дьонун төрүт итэҕэллэрин уратытык, сэргэхтик суруйар быыһааччы идэлээх Валерий Андросов айар үлэтэ эдэркээн сааһыгар убайын сүбэтинэн күннүк суруйууттан саҕаламмыт. Бултаабытым тухары иһин элбэх дневник тэтэрээт элбэтэ элбээн испит онтон онно иһигэр күн хас биирдии күн хатыламмат була били көс көһө дьон дьон буолла инэн иһин ураты оҕус күннэр туспа хатанан хаалбыт күннэр маннык уһун биир кэпсээн курдук ити бастакы булдьа байанадын көрсүүн кэпсээннэр ол оннук тахан кэлбиттэрэ хоруйуу эйгэтигэр определенный жизненный опыт баар буллаҕына эн ханнык баар сааскыттан кирсэн киирэн барахын сөп диэн бар билигин да хоруйуу киэҥэргэ таһаарыан сөптөөх хоруйуулар бааллар үксэ бэйэм хырыыларым бэйэм тула баар кэккэ дьоннорум ахтан аһарбыттарын курдук били булт диэн ханыыллар бары булт на самом деле ширма диэбит курдук ол иһигэр олох буола турар тугу оҕо иитиитэ ити соҕурууҥҥу эбэҥкилэр тустарынан ити билиҥҥи кинилэр олохторун дьаһахтарын урут Хэбискэ үс ыллыытын хапкостар эстэллэрэр община бэтэриллибитэ хас биирдии община үс чөкөлей биэс чөкөлей табалаах эбит буоллахтарына ол холобур бөрөлөр холобур ахсааннара аһары элбээн билигин эдэр киһи баҕалаах да киһи бастаан ол кутуруктаахтары кыайа иликкинэ эн таба иитиитинэн дьарыгырбаккын диэбиккит ол ол же проблема бу бу хахайрын ортотугар биллэн эрэр инник курдук ити дьиҥ баар проблемалартан суруйуулар бэйэм көрүүлэрим ханааларым уонна ырыылар була Онно сир боппуруоһун проблемата холобур миэхэ баар. Онтон бу хойуска киирбиппин кэннэ арыый история туттан хабан көр диэбиттэрэ. Оттон ол нэмэ кэккэ токкуйдар бааллар. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын 119 сезонун арыйбыт, саха олоҕун кэскилин оҥорсубут ааттаах-суоллаах дьоммутуттан биирдэстэрэ Тыгын Дархан сиэнэ Маһары, ыраахтааҕыга норуотун кыһалҕатын чэпчэтэр сыаллаах-соруктаах уһун унньуктаах, эриирдээх-мускуурдаах айанын туһунан испиктээкили суруйбут Утум Захаров, Мирнэй куоракка промышленность салаатыгар үлэлиир сылларым, олоҕум биир кэрдиис кэмин байыппыт, саҥа аартыктары арыйбыт кэрчигим, диир. Николай Неустроев аатынан бириэмийэ лауреата, билиҥҥи кэм суруйааччыта, саха драматургиятыгар хоннохтоохтук ылсан эрэр Утум Егорович айар үлэҕэ бэйэтэ сонун көрүүлэрдээх. Олоххо буолбут түбэлтэ хайдара бэйэтэ быдан күүстээх сүрдээх буолар. Оннуттан туох олох бэйэтэ быдан ордук сценарист сөп. Онон дьиннээх туох ити түбэлтэ, ити олоххо буолбут быһыы-майгы быдан хардара киһиэхэ чугас. Тонник. Осан история хайаан да баар буолуон наада. Онно күннээҕи олоҕу билигин осан ити суруйуу өттүн биһи өттүн улаханнык сатыы иликпит дии саныыбын. Билигин билиҥҥи билиҥҥи кэм туһунан дии. Ол өттүнэн билигин то суруллара буоллар аныгы ыччат эмиэ холобура итини аныгы оҕо даҕаны ыччаттаҕына ини умсугуйан туран арай ааҕыы этэ дии саныыбын. Ото уопсанан суруйуу эйгэтэ судургу буолбатах, хайа даҕаны көрүҥ буоллун. Холобура ити поэзия, харах дьоннор поэзияны омос көрөннөр хардара били тэттик тэттик бичик курдук саныыллар. Огом ити поэзия ити кып-кыра ити тэттик бичиккэ наһаа элбэх өйү санааны дьэһэ боллаҕа дии. Ол иһин оттон ити айар эйгэ осон хайа баҕарар өттө судургута суох. Оттон мин мин дьолбор оттон мин үөрэммитим итиннэ. Миэхэ оттон бастаан көрдөрөн биэрбиттэрэ пьесаны хайдах уруйарга. Онуттан ким нуруну уруйааччы баһылай харысхал даҕаны били алҕаабыта миэхэ ол кынатым курдук буолар. Онон аар ону үктэл оҥостоммун инник оттон баран иһэбин. Хайа баҕарар суруйааччы холобура иһин биир бу то бэйэм чуолаан Таатта буолан тураммын сеп бу Союзка киириэхпин олус баҕарар этим. Сеп онтон туох бэйэтэ кэм кэрдии оттон кэлэн истэ быһылаах. Иһин кырата топ бэлэм диэн аатылар балаах ылбыттарыгар оттон хандыра испитин толгон туран наһаа махтанабын. Оннуттан өссө хатылаан этэбин, эппиэтинэн наһаа улахан. Литература сайдыыта олоҕу кытта биир ситимнээх. Суруйааччылары норуот эйгэтэ омук эстибэтин диэн анаан үөскэтэр эбээт диэн Наталья Харлампьева этэн турардаах. Саха сирин суруйааччыларын союһа тэриллибитэ тоҕуһун алын көссө биирдэ аҕыс суруйааччыларына түстүбүт. Ол иһигэр үс киһи Тааттаттан төрүттээх, онуттан Тааттаттан үс киһи биирдэ суруйааччы буолбута. Мин санаабар, үс Россия чемпионнаммыт курдукка тэҥнээх спорка. Онуттан улахан культурабытыгар, искусствобытыгар, улууспут духовнай олоҕор улахан суолталаах событие диэн сыаналыыбын. Бу хайысхаларынан көрдөххө, эмиэ саха литературатыгар суох сэдэх идэлээх дьоннор, ол курдук критикаҕа Эрчимэн кэнниттэн киирбит киһи Рыкунов Николай этэ. Онно бу былырыын Ольга Николаевна Макарова киирдэ. Онтон драматургияҕа эмиэ арааһа бүтэһик драматург быһыытынан киирбит киһи Айсен Дойду уонна Сиэнэ Көр буолуохтара. Ол кэмтэн ыла драматург киһи биһи союзпутугар киирэ илик этэ. Онон Утум Захаров драматург быһыытынан киириитэ эмиэ бу саха литературатыгар бэлиэ событие. Бу биһиги дойдубут Таатта иһирэ билигин инники иһэр диэххэ сөп. Кини итини урукку историяны ырытарга, билэргэ кыым биэрэр диэххэ сөп. Ону таһынан бу биһиги классиктарбыт бүүс-бүтүннүү олох сыалай туох буолла анклав ити барыта школа. Итини билбэт буоллаххына эн саха литературатын билбэккин. Уонна тугу даҕаны кими даҕаны ким да айымньытын ырытар быраабын да кыаҕын да суох. Ити биһи основабыт бартытынна сытар. Ол иһин биһиги дьоннорбут арый бэлэмнээхтэр. Холобурга ити ол Валераны биһиги союзка ылбыт сорукпут диэн бу булт промысла диэн сахаларга олох умнуллан эрэр. Булт промысла умнулуннаҕына наһаа элбэх тыл саппааһа сүтэр. Норуот тылын төрөөбүт тыл саппааһа бүтүннүүтэн хаалар. Мин даже эти Валера айымньыларын ааҕа үгүс булт туһунан терминнары билбэт, мин билбэт эбиппин. Ону кини бу бэйэтэ булка сыстаҕас, уонна тылга сыстаҕас буолан, ону холобурга ити булт терминнарын бартын тиэрдэр кыахтаах. Онон бу билиҥҥи биһиги сүтэн тылбыт сүтэн эрэр ханнык эрэ облаһыгар кини эмиэ сүрдээх улахан оруоллаах буолуон сөп. Оттон эдэр ыччакка туох диэн ориентир киһи биэриэн сөбүй, ханнык литератураны ааҕын сөбүй диэҥэ да. Билигин хомойуох иһин историяны олох билбэттэр биһиги ыччаттарбыт. Историяны билбэт буоллаххына эн норуот да быһыытынан уонна киһи аймах быһыытынан качествон төттөрү түһэр. Ол иһин историческай айымньылары билигин оҕолорго ыархан да буоллуннар, туох да буоллуннар аахтара сатыахха наада. Чэпчэки айымньылары аахтаран туох да туһата суох. Кинилэр туох даҕаны мэйиилэригэр, өйдөрүгэр туох даҕаны багаж ылбаттар. Уонна инники кэлэн иһэр бу историческай процесска бэлэмэ суох буолаллар. Онон ыччаттары оҕолору үһүбэлиэм этэ. Наһаа фантазиянан, фэнтезинан ииримэн, эһиги литературалаах улуускут, эһиги литературалаах омуккут, онон историяны ааҕын, историяны үөрэтин, онно уус-уран литератураҕа ол ордук тохуоччубайдык киһи өйүгэр киирэр гына суруллар. Оннук. Литература сүүрээннэрин хайысхаларын бу ыйан биэрээччи критик буолар булла дии. Ол иһин ититтүөр киһи буларбыт уонна союзпутугар киллэрэрбит наадалаах бэйэбитигэр биир үлэбитигэр хамнаспытыгар диибин. Оннотон Утум Захаров буллаҕына драмаҕа үлэлээбитин тон Хаха театрын көрөөччүтэ барда быйыл көрдө. Ол Махары да буоллун, ол Коркин да туһунан пьесата буоллун. Оны драмаҕа үлэлиир киһи билиин эмиэ аҕыйах диэн буолар. Ити хайысхабытын эмиэ хаҥатан биэрии буолла. Бу Валерий Андросов эр киһи били оҕо иитиитиэригин анаан хуруйбут айымньылар эгин суолталаахтар онно усайнан бу бэйэм көрүүбүнэн бу булт алт туһунан суруйуулара уратылар хаддары биир биир бэйэм хочо билбэтэхпин билэбин кини айымньыларыттан ол бу бултуур ньыма кистэлэҥ эҥин арыйара мин көрөбүнэ үрдээх сонуннар инньэнэн бу үс хайысха бигэ тирэхтэннэ диэн бэйэм сыаналыыбын. Улуу нуучча суруйааччыта Максим Горькай төрүттээбит, сүгүрүйэр улуу убайбыт Ойуунускай салайбыт албан ааттаах сойууһугар киирии дьоһун итэҕэл. Мэктиэ биэрбит ыччаттарбар эрэлим улахан, утумнуур эрэ көлүөнэ дьайыылаах, тахсыылаах үлэлээх буолар. Биһиги утумнаахпыт, улуу убайдарбыт дьыалаларын салгыыбыт диир норуот суруйааччыта Сэмэн Тумат. Быйылгы бу түһүлгэ олус улахан суолталаах, икки төгүл суолталаах. 1934 сыллаахха Полицейский Ойуунускай председателлээх Саха Эрин суруйааччытын союһа тэриллибитэ. Ол тоҕуһун сыла туолбута. Онтон быйыл буолла биһиги Өстөкөлөөх Өлөксөй Байана алгыһа диэн хоһоонуттан саҕалаан саха литература уус-уран литература үөскээбитэ 125 сылын бэлиэтээри сылдьыбыт. Ол эйгэтигэр, ол тардыытыгар бу быйыл Таатта төрүттээх суруйааччылар Союзка убайдарын союһугар тэрийбит убайдары тэрийбит союһугар кэлэн чилиэн буолан киириилэрэ бу биһиэхэ сүрдээх улахан үөрүүлээх суол буолар. Хаһан даҕаны хаан хаалбат, утум ситим баар дии саныыбын. Уонна мин көрдөхпүнэ тэтимнээх оҕус дьоннор уонна үлэлиир-хамныыр кэскиллээх дьоннор киирдилэр дии саныыбын. Төрөөбүт ийэ тылбыт саха уус-уран литературата сайдарыгар үрдүктэн үрдүккэ талаһан, чыпчаалтан чыпчаалга тардыһан арыллыбыт саҥа аартыккыт алгыстаах буоллун.